Yazi love. Ngihlezi ngiyacabanga la ngicala uFezeka lo. Ngimbona sekakhulile. Ngicabanga usekufika isikhathi sokuthi nje kumele achade mina. Ubona njani mama? Hey, khona baba uqinisile. Phela usekhulile umntwana. Ya. Ngikhuluma nabantu bakaMabhena apha lapha enkosini ukuthi kumele ayokushada khona. Hey, hayi-ke angisakuzwa-ke manje ukuthi uthini. Wena uzokhethela umntwana ukuthi ashade? Ya, cala umntwana lo semkhulise kuhle, senze sure ukuthi ukhula right. So-ke nami ngifuna ukuthi aphile kamnandi, ahlale nomndeni ozomphatha kuhle abe right. Awucabanga ukuthi sibize yena uFezeka sizwe ukuthi uthini ngayo yonke le nto? Perfect, mbize, mbize akeze. Akeze mbize. Mbize. Fezeka! Fezi! Sikhuwa senu. Lana wamalanga ukhuluma isikhuwa. Morning mama nobaba. Njani mama? Yes mntana. Khona. Ngikhona. Hlala phansi. Okay ma. Kunento ekumele siyikhulume nawe. All right ma. Ya, Fezeka mntana mani. Ngisakhuluma nomama wakho la. Ubona ukuthi sewukhulile. So, sicabanga sekusikhathi sokuthi nje kumele ukuthi ushade mntanami. Ngitshade. Nobani? Ukuthi ushade nobani? Kuphi? Njani? Lokho sekulungisiwe kungakuthwele mntanami. Angizwisisi mina baba nawe sekulungisiwe. Kulungiswe nini njani? Nobani? Nemibuzo eminingi mntanami. Wena uyokuchata and uyokuchata noMzwanele Mabhena. Uwi, ini? UMzwanele Mabhena mina baba. Never, angeke. Ngingawela ixotshe izinkukhu. Fezeka. Nawe mama. Fezeka uthi Angeke. unyawo. Angeke baba. Fezeka. Baba, la Fezeka. ukhohliwe angeke. Fezeka. Ini angeke ukhohlwe baba. Fezeka ujamela mina. Angeke. Buya la ngikhuluma nawe wena. Kodwa-ke baba, angimsoli nomntwana uma ecasuka. Kufanele ukuthi acasuke. Ini, hey, ukwami la. Mna lokwenza into engiyifunako, uzokuchata kwaMabhena. Ngiqedile ukukhuluma. Ntaka ngikhambe zabe bengikhohlwa. Hayi. Ngathi ngiyabona umuntu ephelelwa umshado. Ngisimanga sabantwana. Ngibuyele ekhaya enhluphekweni. Kuzofanele ukuthi ngikhulume noFezeka. Abazali bami, abazali bami, abazali bami, abazali bami. Baba ke, unesikhathi esingangani ujame ngemva kwami apha? Nje khona ubekwa yini lapha? Ngibekwa yini? Ngibekwa yini? Kanti wena sewaba nehlathi. Wena ubekwa yini? Hawa ngisho ngombana akukaphephi la. Oh. Akaphephi lapha ni. Mina igama lami nginguZweli. Yini? NginguZwelakhe Maye mina ngenzeni? ngingokwaBhuda. Maye mina ngenzeni? Nje khona uthi ungilandelelani? Nokho bengifuna ukukwazi. Ngehle phuma kimi tu. Nje khona uthi ungilandelelani? Manje uyaphi? Hayi ngehle mani ungilandelelani? Cala, Uyangilandelela, jam, uyangilandelela. so cala. Ngehle. Hey, jam. Hawu, ulibele nendwe zakhe la. Baba ke yokuthi ngubani wakuphi? Yes, sis. Fezeka, ukuphi isikhathi esisonke nje? Wona mntwana kwethu. Kodwa yini ubaba? Ngoba yini angenza nje? Kodwa nawe ungasakhama ungakasho ubona uyaphi. Ngiyacabanga bona uyayazi into oyenzayo. Uyayazi into oyenzako. Yazi nganguwe nje ngangiyathula. Uyazi ukuthi into oyenzayo kimi la izokwenzeka kuwe ngelinye ilanga. Kodwa na mina bengilinga Kodwa ulingani? Ulingana ulinga ini? Phuma, phuma, get out. Phuma, ulingana ulingani. Ayikho into elungako lana. Nyinoma bengaqondile ukukucasula baba. Ngisuke ngathatha izinto ngamawala nje. Ayidlishiyele emntwaneni. Yazi love ngifuna into yakho le ukuthi sikhuluma nomntwana bese uyathula. Yazi uzokubona kuhle umntwana lo ukuthi vele into la uyithathe serious. And yena kukhuluma wena kulazo ukholwa khona yena avume khona. Uphi nje khona yena uFezeka lo? Uselele baba. No, yazi angeke ngalahlekelwa imali eningi kangaka. Ngiyathembisa baba. No. Mina ulandeka ngimfuna uFezeka sengiyabahlanganisa noba uyahlanga ngendlela engikwade ngayo. UFezeka ngifuna ukuthi abe nekusasa elihle, ahlale emzini wakhe, angabi nenkinga ukuthi akanamali, uhlala ne-stress. Ngiphile kamnandi, ngiyipilo engimfisela yona leyo. Ngicela nilayidele umndeni wakhe. Yes, khe ngatsho bona umsana lo yesiyakhe. Nje khona ziphi into ezameza? Besibabili msila. Ngiyokuthoma mina ngithi ye wenzani ungithusa? Chebe chebe liphansi liqalile. Hayi letha. Alo uzungazisa bonyana ungubani? Hayi. Mina igama lami nginguZweli. Hayi mina ini? Isibongo sami ngingwakwaBhuda wena ke. Ungazi nawazi ini? Angifuni ukwaziwa mina. Hayi. Awa nokho kuzolo alo manje. Angifuni ukwaziwa mina. Sthandwa sam, sthandwa sam, uthi uzobuya nini? Sthandwa sam, uthi uzobuya nini? I need you now. Azi baba, seliminyaka ugula ulele phasi. Kodwana ngihlale ngithandaza bonyana ngelinye ilanga uzakululama. Baba, ngithole intombi ehle. Ngithole intombi ehle baba, intombi ehle. Hawu, baba. Baba. Baba, sithombe sikabani lesi? Baba, lingukhuluma. Lingukuphimisela baba, khuluma, ngubani lo? Mara ngikuthi Ah, someone is on a good mood. Mazini mthabise kangaka mama. Hey Lolo. Lisho liphinde lelo. Hayi, lisho khona ukuhlangana nomzwandile, wajabule kangaka. Ah, baba, ungazikhohlisi. Ngihlangane nomuntu othandwa ngimi. Hey. Emi, hlangana nomuntu. Uthini enhle kuno? No, here we go again. Asitsho baba uthe ufuna ngitshade. Fezeka, akuyona indlela yokukhuluma nobabakho leyo. Ya, ngithe ngifuna ukuthi utshade and ngithi ngifuna ukuthi utshade kwamabhena. Yazi into enzenza kunene enhle benzokuba mna nabo nalokuthi fefe lolo enhle angikhambi ngikhohlwa angikhambi. Manje wena uthi uthola umuntu? Eh mama, ngithola umuntu. Igama Umuntu lakhe ngubani loyo? Uzwelakhe wakabhuda mama. Ngithi nanginaye ngizizwa ngijabulile mama. Ish. Mhlawumbe ubabakho ucasule lokhu uthi akamazi. Ake uze naye simbone. Yo mama, ngiyanithembisa ngizomthanda. Ngizoza naye la. Kodwa ubaba ngeke akuvumele lokho. Ah, myekele kimi-ke loyo, ngizokhuluma naye. Thank you mami. Asithanda. Hawu, hawu, vu. Mara uthi uyangibonisa umhlolo engiwubonako lona. Akho, ndaba ezitha, mhlolo bani mfo ukhuluma ngawo lo? Ngikhuluma ngomsana lo. Umsana lo ubhalelwa kusoma. Ngithi ngikhuluma nawe nje ubuye kusonyelwa. Mara mfo, nawe mfo uyivumele into leyo. Ngizakwenza njani mfo? Ngokuthi banonina bangifaka hlangana nabo. Ukuthi khanje kuyele kuyophembela indaba sonyelwe umsana lo. Mara ngathi ngiyasalela. Mfo, umsana ukhuluma ngaye wekhaya lo, yena lo engimaziko lo. Yena ngenyama mfo. Ungasikade sibuya khona le emzini lo. Hey. Hayi, mraro ke ke Ncagu nakunjalo man. Yong mara nangikhumbula kuhle mfo, umsana lo ngathi ukhambe enyaweni zakho. Mfo, uthi kwenza njani? Ukhambe enyaweni zikabani? Ndaba ezitha, ndaba ezitha. Zami uthi mina Ayidlizitshiyele. Ngasonyela mfo. Mina zange khe ngasonyelwa mfo. Ubaba wase wangikhomba indlela wathi nanko iya lapha. Mina bengasi isifiso sami sokuya lapho. Ngase ngaya ngalungelwa. Ngathi ngiyakhumbula kancane. Awa, nakunjalo ndaba ezitha, ngiyathokoza man. Asengibawe isiphande uphole Ncagu. Ya hayi mfo, khamba kwanje nami Ngoduma. ngiyokuphumula ngidinile ngibhambalane. Ngithokozile wakwethu, akube musa. Thokoza. Ndaba ezitha. Hey, Fezeka, Hey. Usho kimi na uthi hey. Tjhidela la sikhulume. Coach wa Fezeka, sebakutshelile ukuthi mina nawe sekunjaya. Sekunjaya. Bangitshele nabangitshela yini? Ha eh. Yabona i-Black Man Party le ufuna siyidlalele angeke siyidlale. Okay Mzwandini. Fezeka phela ngizamela wena la. Ungizamela yini Mzwandini? Kanti ukhuluma ngani? Khe wangicala mara. Khe wangicala. Phela wena uzibona ungaphezulu kwami. Yazi Mzwandini wenzani? Ungimorosela isikhathi. Hayi, Khona la ngijahe Fezeka, man ukhamba njani sisakhuluma? Khamba man nobumbikazi. Yes, sis. Umntazana lo uyangisilinga, thana ngiyakhamba vele ngekhaya straight. Iza. Iye. Semakuweni musila. Iza. Ungahlala phasi. Njani? Yes, sona. Ninjani? Nisavukile? Uhlwile. Nakho ukudla. How love? Thank you. Abantwana labo sobatshelile ukuthi ngifuna umuntu ozongenzela egadeni, ozongirhulela ngaphandle apha. Uzorhula. Khathela amablomo. No, Daddy. This person you see is my brother-in-law. Uyaphapha. Abakhulumi nawe. Iye, uqinisile baba, lo nguzwe lakhe. Ini? He, majiyana ngakuwalalele khona. Umuntu odla nje lo. Cala umbona kangani umuntu lo? Awa, ngekhe, ngikholwa. No, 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 no. Mzwezwe, kukuphi ekhaya baba? Mina imoto engiyo ezomthola. Ngikuphinde. Nangabe sisekhona kuphinda sithando sami, indoda ihlanzwa ngomkhono wodwa. Okunye uphambili njengase. Ah, Bani kubaba. Oh, mara zimu ungenzani? Mara yini into ongitshengisa zona? Namhlanje sokudla kamnandi khulu. Baba. Baba. Namhlanje ngikuphathela ukudla okumnandi. Namhlanje ukudla kamnandi baba. Baba, baba ngikuphathela ukudla okumnandi. Baba. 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 Baba vuka. Vuka. Vuka baba. Baba. Baba angeke baba ungitshela nobani emhlabeni abo baba. Baba. Baba vuka baba. Ungitshela nobani baba emhlabeni angingedwa. Le mihlolo le. Yazi umntwana lo ma uyadelela. Uyadelela ene kuzokusiza ukhulume naye umntwana wakho lo ma. Hayi, Zwanile. Hayi khona. Umntwanami ukhuluma ngani kanti? Akusingifezeka ma. Ufezeka ma uyadelela. Akanahloko. Ihlonipha yikho lapha. Nakhona Mzwandile wezuphosa ikoloyi kangaka kanti kwenza njani? Hawu uyangisilinga ma. Uyangisilinga. Nokwethu khe wakhuluma naye. Thula wena. Ngimsoma khe wamsoma. Thula wena. Ngithula njani? Ngithi khe wamsoma na. Ngimsoma ngimsoma yini uma akamtshela. Uthanda nguwena ufana uthanda nguma. Yeyi nakatshelwe ngumba kufana nokuthi utshelwe ngimi uthule wena. Hayi khona qaliwe. Qaliwe. Umnakwenu lo ungadeleli ni. Eh mara mele uzisomele. Thula, thula. Enhla kusuka la khamba. Mele uzisomele. Khamba. Kumele uzisomele. Somelana somela ini hlokazi. Into le angiyazi sayithathaphi ma. Ngiyakurabhela ma. Vukela khona ekuseni, uhlale naye phasi, mhlawumbe ihloko le izavuka irehe. Iye umntwana ngizokuvukela khona kusasa. Ngiyathokoza ma. Khe ngilandele loya ngiyokudisiplina lapha. Lo ufuna ukubetshwa lo ma. Ekhaya, Mabhena. Mbuduma. Awungene. Sithokoze. Hawu mfo, ebusuku kangaka. Ndabezitha mfo. Kazi mfungise lapha nje ngibizwe nguwe. Ngikubize emini ngase ebusuku nje mfo. Uzabe ulunywe naye ezinje ebusuku. Akho. Kodwana mfo, kazi mfo emini nebusuku kuyafana. Hey mfo. Kunjalo khona mfo. Mfo, umsana loya emini bekalwa nonina. Abangabonana akhamba umkhulumela le ebukhweni bakhe. Afeke nazo-ke godu. Ini? Muzokurasa man. Hey. Bazabe basiza umuntu lo abantu abanapa. Bazabe basizwe mfo. Hey, mfo, ngiyarabhela. Eyi, mina ngiba ungikhuphe endabeni zakwakwa. Hezi ngigcwala indreni. Alo mrharibo yena utheni? Uzathini? Uthi kudoswa ngempumulo. Afeke, awa. Khona njalo. Mfo, Ngibawa isiphande mfo. batsho kusasa uyovukela khona ayomkhulumela. Iye, Kunjalo. awa. Ndabezitha. Hey, mfo, nakusasa kuseselanga. Ngakho. Eh. Balotshisa umrharibo wabo. Awu baba, Kakhulu. ngizizile kamharibo uphi? Awa, uqeda ukuphuma uthi bekazosihlola. Alo baba, kusasa uzokuhamba nami kwaJiyana na? Kuphi? Kuphi lapho? KwaJiyana baba. Ngiyokwenzani ke mina? Iye baba. Eh? Ngiyokwenzani? Umzwanile mkhulu, umzwanile sela indoda. Awu baba. Kuhle kuhle mina into zabantwana ngisazingeni. Ungakhulumi njalo. Awa, no, Uzwandile ah, ah. makusa kusasa. Awa, angisangeni into zabantwana. Nayi-juice Diana siphuze. Oh, hayi, ngilise ngeenjuzi zakho. Sikhamile umkhwenyana wakho lokuhleka naye izolo lo. Hayi bo, ukhuluma kanjani manje Diana? Yona into ekucasula zolalela labayeni leyo. Yazi Khethi mina ngikwazi ukuthi ufunani yazi. Izolo uyangibiza basho ngizokubona umkhwenyana nami. Nawuthi umkhwenyana nami ushulele into ebeyidla njalo le izolo. Ah, mina najiyane mina. Yazi ngeke ukhona Jiyane. Nami ngimangele njengawe. Ini wena? Wena umangela wena. Uhleka kangaka. Ngempela. Eh, hayi, ngiyarara mina. Hey, Jiyana. Khamba uvulela nakabini nake. Hawu mam Jiyana nivukile nokho. Ah siyaphila mankabini njani? Ah baba Jiyana. Alo bathi umntazana uthi uMzwandile. Umthukile. Umthukile. Iye. Basho kwele wazehlele ehlokweni nakhe. Ya no, wenziwa unenziwa into ebengitshela ngayo le. Into yakhe le injanyana yakhe leya wenziwa ngiyo. Inja. Yebo. Ufuna inja, eh? Uyithanda inhliziyo yakhe yonke. Alubheterisa inja kunomntwanami. Hlala phasi urayihe nohlala kunjalo iza ngikutshele yezo. Bowungakhathazeka ma. Inja leyo ngizoyibulala ife nya nya. Awa, ayibulawe. Nakase ngiyakhamba ngitshele noba bangakahle. Hawu, nankabini, ngithathe abantwana benza ijuzi. Okay, hayi, ngikukhipheke. Eish man, yazi ngizolo ngithi ngiyakutshela wena ngibambe esinye isitshakatula lapha eish. Sithi ndaba yakho leyo uthanda wena uyekeli ne. Angithandi umntazana ngigcwele ngayo mabhele. Tlogela go ba sehlepiša marokgo. Alo ngibe mme ngapha. Hayi man, kujama. Hawu, wena ubhizi uyajola la mina nje ngingajoli. Sakho anginaso. Hayi afana. Okay. Siyacima le phone. Washo imtshakatshaka mthombo wami wokuphuza. Ngiphatheleni namuhla ma. Oh ngiyakuthola nje yami. Ayikho ngaphandle standard. Awa yona injalo. Iye baba. Bayasazi ukuthi sayithini. Nasitiye baba. Awu, itiye ngendlini apha. Awu mntwanami. Uzangilwisa nabezimu bekhethu. Hayi ayingilandele ezingale. Alright baba. Amambo uduma kazalwe nami. Ke sizihlebe sibabili nje. Alo kha awutsho. Nikhambe njani kuya? Utsho. Ngitsho indaba yokusomela uMzwandile le kwaJiyana. Oh. Sekukade msemna sengakhohlwa nokukutshela. Utsho bona nje uMzwandile noFezeka sekungikwakhe vele uFezeka. Into ijame nje mntwanami. Hayi mina thingisitiye kababa le ngaphambi kobana iphole. Hayi mna kwenu loya uphi nje? Naye ngiqeda ukumtshela uthabe kangangani? Yo sisi, ulifumane phi mali isokana elinamahlaya kangaka? Federe ngithi uma angasahleki ni. Cabanga uyamthanda. Utsho njalo? Awazi ukuthi kungijabulisa kangangani lokho. Kuhle yazi nansi ekhaya nangamthandayo. Obvious, manje uthi kuyani? Yabona nje ngibuza into eziningi and mina ngidiniwe, ngifuna ukulala. So ngicela ungiphumele ngelawini lami ngizilalele. Uma ufuna ukwazi uthi kuyani? No! Kusasa please phuma tu. Ngiyabona ngicela ukulala. Ngizokubetha, ngizokubetha. Ha. Ngizokubetha. Ngiyathokoza madoda. Uthi ningihelebhe sifihle ihloko kababa. Baba ubhuti. Abantu abanjengani bayatlhogwa madoda. Nasisitulo ningahlala phasi. Thokoza khulu. Helebho leni. Lokho enikwenze kimi nikwenze nabanye. Hlezi sikuqalile. Kodwa nawe libawa ihereko. Ngiyazi ngeke sakulahlela izandla. Ah mina ngithi uthokoza bezimu bekhenu. Bakhulukhulu. Khulu. Ngadana zange sikhambele ngale emalibeni ngale. Ah, angazi ngawo yini wedwa. Tshela mina enhlekiso. Njengoba siqeda ube kuba bakho so. Bapha abanye bekuni. Eish, mnakwethu. Nangibuza lokho ngizobuhlungu khulu. Njengoba ungibona nginje, ngingubaba nenginguma kulomuzi. Zange khe bavakatshe nokuvakatsha abantwana. Nakungubaba yena bekakhubazekile. Bekangakhoni nokukhuluma, bekangakwazi ukukhuluma. Gcina ndoda ekhethu. Eish. Awusona. Ora, fine. Ungakhathazeki. Hlezi sikucaleni. Nanoma kuyini oyidingako Joe, mabraya, ngithola. Vele ukhulume, ngithola. Hayi. Noma yini. Nanoma yini. Sizobona ukuthi sihlanganisa yini, uyangithola? Ngiyathokoza. Ya, nawe ungomunye wethu ndoda, uyangithola? Awusiyo yedwa. Uyangithola? Sinawe Brian. Yayizi ukuthi ithini? Ya. Ne, sweet lomkatakata. Sichifte njalo. Ya, ayish. Yayizi ithini? Hayi man. Musile itransi kaJiyana. Jiyana muphi? UJiyana yena yedwa. Hawu, ncancabe isithandwa sami. Ngithe nethi nawubuya ngizizwa ukuthi ubaba usitshile. Azange ngikhona ukuzibamba ngibona sengila nje. Ungawari sithandwa ngizokusiza. Sizomfihla ubabakho ngizozibhadala zonke iindleko zokumfihla. Asikho isidingo sobana wenze njalo sithanda sami. Asikho isidingo. Asikho isidingo. Sengimbekile ubaba. Sombekile? Sengimbekile. Njani ngoba ubaba ulele kizolo? Njengoba usibona sidlula nje, amasokana la ngengiwe kade angihelebha ukubeka ithambo likababa. Sure, okay. Ah, since wena uthi ubaba umbekile. How about sizikhuphe yobetshwa moya? Nethi sokukhuhle kancane urefresh sithando sami. Utsho njalo baby. Baby, asikhambe sithando. Asikhambe sisahlaleleni manje baby. Alright. Stemere mkaribami. Ngikhulele ihloko. Ngirara ngibaba nange ngapha. Ya mkharibo kubuhlungu man. Undaba ezitha ngikhe ngambona amalanga la sakhohlela khohlela. Tshengisile ukuthi uphathekile nokho yena. Maye mna. Umbulo uyembezwa. Songwana, mina indaba kababa le yangihlukumeza. Ubaba akakwazi ukusithiya sisesebancane kangaka. Ah, man. Ungalili nokho Cali. Ubaba akazusithiya. Usagcina-gcinile undaba ezitha. Ukuthanda khulukhulu. Akazi ukukuthiya. Ncancane. Uzophola undaba ezitha. Ne-ambulance leyo solo siyilindileko. Ayifiki. Kaze umntwangaba abahlongakala. Kharibo, into zombuso usuyafona kungathikithikithiki ekusikinyekeni. Cali khe siye khe. Angivuke yazi. Indoda ayikwazi ukuphumela ilanga ngengubeni. Kulungile baba. Hello? Ini? Nomntanami? Basaphila kodwa bona? Okay, siyeza khona manje. Hey, wena, gasket. Umsalo usesibhedlela ni? Ngazi ukuthi angamcedeleli, khambani-ke niwenza sure ukuthi niyambulala ke manje. Ngimfuna aphile magasket, uyangizwa? Ya, sharp zabangizwe, sharp. Tshela mina-ke wena-ke ubhuzo lakhe ngombana ngizwe bathi Frinki nosisteri lakho. Angimazi lakhe mina ukuthi ngibani nokuthi ngokufa angimazi. Yeyi! Basesibhedlela. Jiyana ngiyabuya nenkomo zokubola Yesu. Yayizwa ithini? Ayi! Lili! Lili! You're sweet thing. Mhlolokwane enzekako le. Phela ngiceda ukuthola umtato ovela kuJiyana le. Bathi ufeze kusesibhedlela. Ngapha ngubaba naye usesibhedlela. Awa. Mzwani luthini kimi? Basho into yanini leyo? And into ngisini kakhulu i-one ma. Batsho bekanomsanyana akhe loya. Ingakho bekangikhwele ehloko nje umntazana lo. Madekhethu, yela sami. Ma, bakho utshidelela. Yazi kunento engiyicabangako la. Yeah. Akusingcono imishinyana kababa leya siyicime. Ubaba lwafe. Hawa! Zwane liyahlola na? Yeah. Ngehlisa ngolaka ma. Cala mosima. Ubukhosi bukababa buthathwa ngimi. Ilifa likababa libiza mina umzwandile. Ungathi nje ubaba avuka athi uthatha omunye umfazi. Awa, lokho angekhe kwenzeke. Khe sithi kuyenzeka. Kungafa umuntu. Akafe mani ma ubaba lo. Ubukhosi obungebami. And nakungebami. Hawa ma. Sure. So no. Oh, wow. Sweet lama JP. Yes. Ngiyabonga mina. Abinovalo. Bona ma. Samba ziyafuna. Yeah, ngempela. Ngicabanga wona umuntu ongasiza. Ngomndlela. Funa uzwe lakhe ke yabo. Bona yami uzwe lakhe. Thole accident. Yeah. Car accident. Car accident. Yeah, so ukumbona. Okay. Yeah. Oh. Aluma lento. Ungenza abantu lezi. Uyangithola wena. Sasitshela lesilwane. Yona kham. Yowen, Yowen, Yowen! Fezeka mntanam, uyabona nje ngiyokuthatha esibhedlela ne umsanakho lo uyokufaka entweni ezifana njengalezi-ke. So-ke nje ngenze sure ukuthi uyasuka endleleni, so ufile usukile endleleni. Nawukhuluma ngomsanami utsho ubani baba? Yena loyo. Utsho ubani? Usho lakhe? Ye, yena Ufile loyo. nini njani? Ufile ngiyakutshela. Okusalako nje ukuthi wena uyokutshata nomzwandile, finish and klaar. Ah mina baba angekhe. Angekhe. Wena mina baba. Fezeka. Angikghonakali. Fezeka. Angekhe. Fezeka ngikhuluma nawe. Amen. Siyabonga. Umndeni ungakhululeka uhlale phansi. Haleluya bazalwane. Haleluya bazalwane. Namhlanje sihlangene ngomakoti nomkhwenyana. Haleluya. Siyafunda Mark chapter 10 verse number 7. This is the reason that a man leaves his father and his mother, then God joined him and his wife together. Ma, Ma, uyavuma bonyana ube ngunobenroba? Uyavuma bonyana ube ngunobenroba? Ngiyavuma. Makoti angathatha ring. Baba Mabhena, Baba Mabhena. Ngiyavuma bonyana ngibe umama wakho. Ngiyavuma. Ngiyavuma ukuthi ngibe umama Mabhena. Ngikwakhela umuzi. Ngikwakhela umuzi. Ngikuhloniphe. Ngikuhloniphe. Ungayifaka. Siya ku verse number 9. Ningabambana ngezandla. Siyafunda verse number 9. God has put them together to be husband and wife. So nobody should make them separate. Singavala amehlo. Baba siyabonga unguNkulunkulu ophilako namandla owethembekileko. Baba nanku umshado uyaqala. Wena unguJehova ucala nezinto. Baba namhlanje cala nabo uzugcine nabo. Uyinkosi kuze kube phakade. Amen. You may kiss the bride. Asibashayeleni izandla ekhaya. Ya, uyabona Songwana. Kubusuku nje thina awa. Thina madoda ngikhuluma ngathi ke Songwana amadoda athetheko. Asirareki bona siyephi. Cala musi ubaba uceda ukukhamba wayokulala. Wena msana. Uzongichomachomela nje utsho la besibuye kuyokhulumela mhlapha nje. Awa, man, Yazi suka. nginguwe ngangiyathula. Khulumela abantu. Ukhulumela mina? Wena. Ubhalelwa kuzikhulumela wena Songwana. Songwana phela wena uyabhala Songwana. Yazi-ke ke msanami wazi ukuthi akunandaba engaveliko zisaba ukulala. Uyangithola? Ya mara sisalako abangani bakho bathe. Ya. No, usuyakhuluma nje uyaratharatha. Nje niyakhuluma nje. Awa, Uyakhulumela nje sikima, mhlapha nje. hamba. Hamba. Suzele indaba zekhaya kuphela. Akusikwakho la wena msanandrina. Kwamfowethu la. La ungasabuya. Ya, yosale. Ungasabuya. Ungasabuya. Mara mfo. Ah, phila mntaka baba. Phila mbuduma. Uphile luqaliwe. He? Hawu, mfo. Uyaphaphama. Wakwethu? Mfo. Khuluma khuluma mfo uthini? Mfo umzwalile akekho asibuse sitshaba. No mfo uqinisile kunjalo. Angeke mfo. And into engeke yenzeka le umfo asaphila. Mfo. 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 Mfo wenza konke engikutshela khona. Okufanele ukwenze. Mfo thatha umuntu lo ungifunele yena. Madekethu. Phila. Budum. Budum. Eh. Mfo Doctor. angisenamandla mfo. Eh, Doctor. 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 Eh, eh. Hey, sokana. Hey. Awa, ungabaleka msanami, ungabaleka, ungabaleka. Yobandamele. Lotshani. Akwande. Niyavuka. Sivukile sigabuzane nomfo ngimhelebha ngani? Awasithokoze. Man, ngikhamba ngiyafuna la sokana. Layelwe. Yo. Baba ke usithethephi isithombesi? Ngathanda mina ngibuza wena, usithethephi isithombesi? Madekethu. Lo ombona isithombe na. Man ngilayelo ngombana isithombesi ngisinikelwe ngumnakwethu. Mina ngisinikelwe ngubaba. Ngisinikelwe ngubaba uJim. UJim Buddha. Umazelaphi ubaba? Madekethu. uBuddha ngabe angusongwana ingasusongwana sokana ubabezala kamnakwethu lo ombona la esithombeni wakuphela komntwanakhe ithoro ngakwabo umuntu osesithombeni lo. Angani mina ngakwabo kuphi? Angizwisisi ngoba mina ubamkhulu ubaba beyangakhulumi nokukhuluma. Lalela-ke sokana, uBuddha ayengufadere kamnakwethu. Umnakwethu ayethathe kwaBuddha umkakhe omkhulu. Selahlala ekhaya ngebanga lokuhloriswa ngumma. Wabaleka ekhaya. Ekubalekeni kwakhe kwathola ukuthi ubaleka nje uzithwele. Manje Ngithi ukuthi uJim Buddha ungubamkhulu wakho. Hayi. Iye songo wena ndodana. Njani ba? Ngikhuluma ulula ngimbiza baba. Ngikhule ngazi ukuthi ngubaba obeletha mina ligazi lami. Wena uyavela la uvela khona ungitshela ukuthi uJim uba ngubamkhulu, angizwisisi. Manje ke lokho ndodana kutsho bonyana ke wena nawunjengoba unje ngunyoko lo. Hayi angeke ba. Injalo. Angeke. Maye mna. Alutsho ukuthi umabhena loyo. Maye mna. Alutsho ukuthi umabhena madoda ngamthola umraka mfowethu. Hayi songwana. Ngamthola umraka mfowethu. Awu. Hayi, ncancabe sokana, ncancabe. Ncancabe. Ah, ncancabe. Phephisa mntaka mfowethu. Uyamkhumbula ne? Karibu ngimkhumbula kakhulu ukudlula igamelo. Yazi bengibona bona wenzeni mharibu. Ngaba njani mhlawumbe ukuhambe uyogadanga la bekahlala khona mhlawumbe uzazizwa ungcono. Eish mharibu. Ngibona kumbono omuhle nami loyo. Into engitshwenya khulu ukuthi nethuna lakhe angilazi. Bathi wabe kwambuso. Hayi, buhlungu khulu. Haribo, kuza kulunga yazi. Yazi ukuthanda umuntu. Hayi. Zweli. Zwelakhe. Ngizizwa kunawe nangila. Ngiyazi umoya ukhona. Ngiyazi nami isithando sami. Kulungile lokhu uthatha time ngabe beke ayikhona imihla yesi bekushisa lo. Londiwe, Lolo. Mommy. Nala khamba beke time le man. Eish, hayi bekulanga elide namhlanje siyathokoza kuphelile. Yes nana. Yasolo kufeza khama hlezi ngikholwa Sizulu. Hey, yazi uyangikhumbuza. Ngamphela kusasa la umzwandile loya uyokunikela ubukhosi bakabo bakhe and ngimenyiwe lapho. Ngizokhamba nawe mntwanami ne ukwazi ukuthi uyokubona udadewenu ufezeke yabona. Cabanga ukuthi yiplani ehle leyo. Ne? Thanks daddy. Okay. Moya. Yeah. Ya, into enhle yona leyo. Kodwa nje ngiyazibuza ukuthi baba, umntana wethu ujabulile yini lapha khona. Wathoma ukhethiwe madoda. Khethiwe, khethiwe, khethiwe. Angikhambi. Yo, mharibo. Namhlanje lilanga elikhulukhulu kumzwandile yazi. Leli lona, hawa, vele lifanele kugidingwa la namhlanje. Hawu, mharibo. Kakhuluma nawe angangiphenduli kwenza njani? Hawu, mharibo uyakhuluma? Utjho bona nje okangizwa bona bengikhuluma? Ah, mharibo angabuzwa kuhle. Awukho wena la yazi. Mharibo. Kwenza njani? Mharibo, mharibo kuyafana. Hayi, mina ke mharibo, ayi ithi ngikuthiye ne. Uza kuba right mharibo wami. Sewungithiya njalo mharibo? Ya mharibo, hayi ngiyakuzwa uba right, ngiyakubona bona awukho la nje. Yes, sis man. Yazi ngikhe ngatsho man. Umsana lo ubalekile and njengomoroka salelwa sikhathi. Ngiyomzuma kwanabana kunje. Eyi, Hawu, Songwane. Songwane. Eh man. Unesikhathi esikangani ujame la? Mara kade man bese ngicabanga ukuthi ubalekile yo. Hawu Songwana ngibuye ukuhlola inkomo. No, asikhamba sisena sikhathi Jama-ke, ungasamorosa Songwana, isikhathi. ngiyokuhlola. Hayi man wena msana man khwela man isikhathi asisekho. Hawu, Songwana njalo. Ya, nje. ya, sikhamba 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 sikhambe nje Alright, kanje. Songwana. Ya. Makoti, uqalwele uphi ngifuna sitiyele bandlapha. Uqale ukhulume nodadewethu Londiwe mayithi ngiyobaqala. Mara mhlolo bane yenziwa ngumzwandile le. Umzwandile udelela abobaba lapha ebandla uphethe ubiza abosongwana ngabositemere ngamagama. Ubonga ubukhosi bukababa. Hayi umzwandile uyadelela. Mana mntwana mayikho into esingayenza kwazi abosongwana. Alo manje usijamela ngeenyawo nje. Hawu, ngiyarareka kulindwe yini? Amalume wakho batsho kulindwe usongwana wakho usitemere. Kulindwe yini? Usitemere? Hayi into leyo inabereko leyo man. Into le iyazitsho. Ngimi inkosi la. Khe niphakame nithi bayede. Ayede Ndabezitha. Uzweke ningahlala phasi. Mhlolo. Madoda, nithi bayede bayede kubani? Bayede. Emzini kamna kwethu seniyazenzela ngemva nje. Batshelwe ngimi ukuthi bayede. Nakhona into yobani okuhamba nayo le? Baba ke wabhudanga msana kusesesemini. Qala kusile. Akunakosi ezokubekwa la. Lo msana lo ngewekhaya engikhamba naye lo. Msanami. Wena ngeze savuka sikubeka inkosi siyobe senze umphambo omkhulu ngeze sahlukumeza isitshaba sikandabezitha batsho sithatha wena sikubeka inkosi. Nangu umuntu emdela abe yinkosi. Mara Songwana, Asukwazi ukubeka lo msana. Ngendlela ongangithandi ngakhona. Uze uyakhambe kudobha iinratshana ngaphandle awuziletha ngapha uzigeza kwethu. Angizukuhlukumeza isitshaba sikandabezitha la. Angizukwazi. Wena Butlum jinga ngikhaya pha. Kunonyoko nabodadewenu nomrhari bakho ukhona. Ngiyeza Yeyi wena ngizokwethula wena kuhle la. wena malambani. Malambani. Ehle ukuthi ucabanga ukuthi uyaphi umsana lo uyahlanya akazi ukungena ngapha. Niyabona, niyabona into enginitshela yona. Ndobani yona le? Ndobani yona le? Ndobani le? Asinakosi la. Mraro ngowosodini. Uza kurarula wabokosodini. Ngiyeza manje ngiza. Ha? Hawu Zwelakhe. Hayi angekhe. Usaphila? Fezeka. Fezeka nguwe lo. Ubekwa yini la? Hayi Zwelakhe. Fezeka. Fezeka sithandwa sami. Nguwe lo Fezeka. Ngimi. Manje Ngasuke ngatshata. Fezeka bengifuna ukuthi uchate nami sithandwa sami. Uthi umbethe nje sithandwa sami kwabe umbethele mina. Kanti sithandwa sami kwenzakalani ngoba mina ubabakho wathi ngibhace. Nami bekwesifiso sami. Wathi ngenza ukuthi ngenze ngathi ngifile. Ngilalele, nami bekwesifiso sami sokuthi ngizithole ngibethe ingubo nje ngibethise ngebekhenu. Uthi ukotiza sithandwa sami wena ukotizela mina. Karibu. Kuba Zwelakhe. Akusiyinto leyo. Hawa leyo kumzwandile emela izwe enje. Nenza njani? Akusiyo leyo icabangako. Ngiyomutshela umzwandile ngiyomubiza. Fezeka, Fezeka. Fezeka paka impahla zakho sikhambe before umzwandile. Impahla ngisazibhaga sikhambe. Fezeka sikhamba sibaleke Fezeka. Jiyana, washeshe kangaka ukubuya kwenzekeni? Khona-ke uLondiwe u. Yoh, ngam. Yazini. Hlek noma ngakutshela ngeke wangikholwa nje. Stress singiphetheyo. Into ezenzeka amabheni apha. Kwenzekeni? Uyangithusa mina manje. Phemsalo mntwana ngamabheni. Umfana muphi okhuluma ngaye? Uzwe lakhe lizibulo la kaMabhena. Hayi bo baba. Into enjani ke? Kuhle. Eh. Yazi mina bengithi ngifuna umntwana wami umuzi ofuthumeleko ukuthi naye aphile kuhle njengabanye abantwana, yazi? Just like. Hey, kuba ufundile-ke Jiyana ukuthi umuntu kumele umyeke enze isifiso sakhe, ungamenzisi intando yakho. Khethi. Khethi. Ayikho into engingayikhuluma mara. Ucabanga ukuthi angikwazi lokho. Okay ke ngifundile-ke isifundo sami. Yes. Ha? I'm shocked. Hayi kuyafana vele from ukuthumela vele ungangisapoti vele nje ujabulile vele. Okay ngiyavuma ngifundile isifundo ngijabula-ke ngikuchiye yazini. Hey, oh Jehova, oh. Siphethe Jiyana bafethu.